Le faaiuga lea ua aumai nei i le Faamasinoga e tusa ai o le tulaga sa tuu atu ai le tagi tau faamalamalama le faaiuga lea ua feeseeseai ai nei. Ia, faafetai mo le faafesili. Samoa, faamalo mo le tapuaiga. E tasi lava le vaega taua lea na tatou faalogo atu i ai, tumau le 26 i le 25. Peitai ane, lea la ua 26 i le 24. O lona uiga la, o lea la ua i ai le avanoa, tatou toe atu loa, fai loa le tatou Malo. E leai lava la se faigata o le iuga lea ua aumai. Faafetai mo le tapuaiga aua o lea ua tatou iloa ma manino ai, o le faaiuga lea, o lea na faatali ai le tatou faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ona tatou savavali loa lea i totonu o le Palemene. O lea e aumai e le Faamasino tulaga e lua foi ia o lo o faaaogaina i le tala tusitusia atu a le Afioga i le Sao Faapito. Tulaga la lea la na faaaoga e le Faamasinoga, la sau silafia i ai. Ia, aua o le mea moni lava ia ua leva ona fai le sailiga tuufaatasi e ala foi la i loia ia ma le Afioga foi i le Palemia, le Tamaitai Palemia, ma mautinoa ai, e le o ni upu e tau ane ai, o mea mautinoa lava mea ia na avatu i totonu. Ia lea ua tali mai foi la i le vaega lea. O le a se tulaga o le lagona o le FAST? Manuia uma ia tele o mataupu i le aso. E tele le Atua. O le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi o le tatalo ma anapogi. Faafetai i fatafaitaulaga e fia, faafetai i tama ma tina matutua o lo o tuu mai le mulipapaga i afioaga ae tainane foi i atunuu e mamao. Faafetai ia Samoa, tou te silafia o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ua na o se meafaigaluega mo lo outou mamalu ina ia mafai ona i ai se suiga lelei, suiga talafeagai ina ia manuia Samoa ma ona tupulaga o lo o omai. O le agaga faagaeetia, o le Atua lava lo tatou manumalo. Faafetai lau Afioga.